Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсемпе специалисчӗсем, тӗрлӗ служба ертӳҫисем черетлӗ анлӑ канашлӑва пухӑнчӗҫ. Вӑл ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче иртрӗ. Коррупципе кӗрешесси, ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑхӗ миграци тӗлӗшӗнчен иртекен лару-тӑру ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех вара сюжетра. Раҫҫей гражданинӗ пулнине ҫирӗплетсе калакан хутсене электронлӑ мелпе Патшалӑх пулӑшӑвӗ порталӗпе ҫырӑнса тума пулать. Ҫак ҫӑмӑллӑхсене усӑ куракансем пурлӑхран илекен тӳлевӗн 30 процентне сахалрах тӳлеҫҫӗ. Ялсенче пурӑнакансемшӗн ку, паллах, пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ҫавӑнпа администраци ӗҫченӗсене халӑхпа ытларах ӗҫлеме сӗннӗ. Нумай функциллӗ центр ӗҫлесе пыни те коррупци тӗлӗшӗнчен саккуна пӑсассине чарать. Пӗр кантӑкран кӗске вӑхӑт хушшинче кирлӗ хутсене пухма пулать. Тӑватӑ ҫул хушшинче 27-рен 100 таран пулӑшу енӗсене ӳстернӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх шайӗнче те коррупцие аталанма парас мар тӗлӗшпе районта вӑтӑра яхӑн ӗҫчен пӗлӗвӗсене аталантарма тӗрлӗрен хушма пӗлӳ илнӗ. Администраци пуҫлӑхӗн ҫумӗнче ятарлӑ канаш та ӗҫлет. 2016 ҫулта халӑхпа тӗлпулусене ирттернине те асӑннӑ. Ял ҫыннисем депутатсене хушса каланине пӗтӗмлетнӗ. Ку тӗлӗшпе кашни ял тӑрӑхне уйрӑммӑн пӑхса тухнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Александр Васильев. Пуян ял хуҫалӑх историллӗ ӗҫ ҫыннисен шучӗ те кунта 140-е яхӑн. Киров ячӗпе хисепленекен ял хуҫалӑх производство кооперативӗ хӑйӗн историне 1930 ҫултанпа пуҫланӑ. Паянхи кун тӗлне те вӑл районта лайӑх аталанса пыракан хуҫалӑхсенчен пӗри. Пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче кунта отчетпа суйлав пухӑвӗ иртрӗ. Ӗҫченсем йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн малашне те хуҫалӑха Николай Степанович Андреев ертсе пырӗ. Асӑнса хӑвармалла, ҫак хуҫалӑхра вӑл 36 ҫул ытла тӑрӑшать. 2014 ҫулта Николай Степанович нумай ҫул ял хуҫалӑх ӗҫне парӑнса ӗҫленишӗн Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ пысӑк ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑнсӑр пуҫне вӑл унтан та пысӑк чыса тивӗҫ. Ку ӗнтӗ ял халӑхӗ колхоз ӗҫченӗсен шанчӑкӗсене тӳрре кӑларма пултарни. Ҫул хыҫҫӑн ҫул Николай Андреев предприяти кӑтартӑвӗсене ӳстерсе аталантарма тӑрӑшнӑ. Вуншар та вуншар ытла тӗрлӗ наградӑсене тивӗҫнӗ. Хӑйӗн ӗҫне вара вӑл 1980-мӗш ҫулта Киров хуҫалӑхӗнче пуҫланӑ. Паянхи кун та унӑн ҫитӗнӗвӗсемшӗн чунпа ҫунать. Цивильский ял хуҫалӑх ҫӗрпӳ техникумне пӗтернӗ. Казахстанра ячӗ пире практикӑна. Унта сакӑр уйӑх пурӑнса Казахстана практика илсе килтӗмӗр. Питӗ вӑйлӑ комбайнпа ӗҫленӗ. Вот ҫураки ирттертӗмӗр, уборка ирттертӗмӗр. Кайран армине, а техникум пӗтернӗ хыҫҫӑн по направлению Министерство сельского хозяйства направлени панӑ, мӗн пачӗҫ и Россельхозтехника. Юлашки вӑхӑтра Николай Степановичӑн сывлӑхӗ хавшанине пула кӑшт канса илме тӳр килнӗ. Ҫав вӑхӑтра унӑн тивӗҫӗсене аван пурнӑҫласа пынӑ. Хуҫалӑхӑн 2016 ҫулхи кӑтартӑвӗсем лайӑх. Кун ҫинчен тӗрлӗ уйрӑм ертӳҫӗсем докладларӗҫ. Шултра выльӑх шучӗ те ӳссе пынӑ, пин ҫурӑна ҫитнӗ. Вӗсенчен 550 яхӑн сӑвакан ӗне. Пӗр ӗнен сӑвӑмӗ 5 пин те 100 килогрампа танлашнӑ. Иртнӗ ҫулталӑкра ӗҫченсен ӗҫ укҫи 15 пин те 800 тенкӗне ҫитнӗ. Хуҫалӑх пӗтӗмӗшле налуксене 12 миллион та 800 пин тенкӗлӗх тӳленӗ. Тӑватӑ фермӑра 68 ҫын тӑрӑшать. Пӑру шучӗ ҫулталӑкра 100 пуҫ ытла ӳснӗ. Кунта хурт-хӑмӑр та ӗрчетеҫҫӗ. Икӗ утартан пин те 70 килограмм пыл пухнӑ. Кӑтартӑвсем чӑнах та курӑмлӑ. Ӗҫ халӑхӗ вара ҫитменлӗхсем ҫинчен те сӑмахларӗ. Самана ыйтнипе техника паркне ҫулсерен ҫӗнӗ тракторсемпе комбайнсем туянса пыраҫҫӗ. Ку ҫулталӑкра та укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӗҫ коллективӗ ыйтнипе кооператив членӗсен ретне пултаруллӑ ӗҫченсене илнӗ. Ҫурхи ака ӗҫӗсем ҫинчен те сӑмах пычӗ. Сӗрмелле ҫунтармалли шӗвексене, имҫамсене те ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. 2016 ҫулта хуҫалӑхӑн таса тухӑҫлӑхӗ 16 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Коллектив пӗр майлӑ пулнипе йышӑну тунӑ. Малашне те тӗрӗс-тӗкел ӗҫлесе пырас тесе ертӳҫӗ пуканне Николай Андреева шанса пачӗ. Ку йышӑну тата икӗ ҫуллӑха пулчӗ. Халӑх доволен, зарплата вовремя, долгов перед государством нет, около 17 тысяч средняя зарплата. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Канаш районӗнче ҫурхи призыв пуҫланчӗ. Кунӗнче муниципалитетран 44 арҫын ачана ҫара ямалла. Яланхиллех яшсем епле майпа ҫара тӑрассине хӑйсем суйласа илме пултараҫҫӗ. Контрактпа икӗ ҫуллӑха сроклӑ службӑна каякансем ҫавӑн пекех пӗр ҫултан таврӑнӗҫ. Олеся Григорьева вара тӗплӗнрех пӗлтерӗ. Контракт мелне суйласа илекенсем икӗ ҫул службӑра тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш уйӑхран пуҫласа юлашки уйӑхчен вӗсем шалу укҫине 20 пинтен кая мар илеҫҫӗ. Хӑш хулана тата ҫара каяссине суйласа илме пултараҫҫӗ. Хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Контракта аслӑ е профессиллӗ вӑтам пӗлӳ илекенсем пусса пама пултараҫҫӗ. Паян икӗ ача Канаш районӗнчен уже хӑйсем, так как вӗсем техникум пӗтернӗ те, по контракту сразу шутлама, служить тума шухӑш мӗн турӗҫ, каларӗҫ хӑйсене. Икӗ ҫул служить тӑваҫ вӗсем хӑйсем. Вӗсен выбор пур мӗн, род войск выбирать тума, хула, ӑҫта войсковой частьсем пур унта, вне казармы пурӑнаҫ вӗсем. И этот, ну, 20 пинтен ытлашши укҫа илеҫҫӗ пӗр уйӑхран малтанах уж илсе пыраҫ. Пӗрремӗш призыв комиссийӗне 23 ачана чӗнсе илнӗ. Сывлӑх енчен вӗсем пурте ҫара кайма тивӗҫ. Желани пур, сӗре лайӑх унта леш спортсменсен те пур. Ну, сӗре питӗ лайӑх кӑмӑла тултарать. Ну, мӗнле род войскине каяс ӗнтӗ? Унта леш пӑхапӑр хайпӗр леш состояние здоровья пӑхапӑр. Мӗнле вӗсем вӗреннӗ? Характеристика школ заведенийӗсенчен ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ леш семья полный, не полный, вӗсене весь пирӗн пӑхма тивет. Требовани пур министр обороны приказ пур целый, эпир, естественно, пӑхапӑр. Ну и леш немаловажно, эпир ыйтапӑр, ӑҫта хӑйсем леш служить тума каясшӑн. Алексей Федоров спортсмен, ирӗклӗ кӗрешӳпе чемпион ята пӗрре мар илнӗ. Хӑй Карӑклӑ ялӗнчен. Паянхи кун виҫҫӗмӗш курс студенчӗ, ҫара кайма кӑмӑлӗ пысӑк. Ку ҫул ҫулла салтака кайма шутлатӑп. Хам заниматься вольной борьбапа. И так. Что служить тумагашын? Служить тумагашын вот Шамикелитный войскана ВДВ спецназ войскине. Мӗншӗн тӑвашӑн Чтоб хамать терпеллӗ тытса хамӑн формӑна пӗтерес мар тесе служба на чуллӑ ирттӗр, чтоб йӗркеллӗ служба иртсе кайтӑр. Ҫулталӑк нумаях мар, хор тӗсмелле. Николай Мардарьев Шелтем ялӗнчен студент. Профессие алла илнӗ хыҫҫӑн элитлӑ ҫара лекме ӗмӗтленет. Служить тумагашӑн военный морской флота. Ма ытларах морской мӑнӗпе килӗшет. Служить тумагашӑн. Потому что хамӑн мӑнӗ сӑмахпа каласан, вӑл если ҫын служить тунӑ, вӑл как бы арҫын пек, а служить туманни вӑл урӑхла уже. Мненисем, мӑнӗсем. Служить тунӑ ҫын вӑл все равно. Шухӑшсем урӑхларах ӗнтӗ. Да, шухӑшсем урӑхла. Кӑҫалтан саккунпа килӗшӳллӗн призыв комиссийӗн председателӗсене район пуҫлӑхӗсене суйланӑ. Маншӑн ку, конечно, ҫӗнӗ ӗҫ. Но ҫӗнӗ ӗҫ пулсассӑн та ку халӑхпа ӗҫлемелли, ҫамрӑксемпе ӗҫлемелли вӑл мана килӗшрӗ. Паян пӗрремӗш комисси заседани ирттеретпӗр. Ну, ачасем медкомисси тухнӑ, эпир вӗсене пӑхса тухатпӑр. Халь пӑхса тухма пуҫларӑмӑр. Ну, ачасем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Халь комиссине кӗнӗ чухне вӗсем арминчи пекех стройпа кӗрсе хӑйсене лайӑх тытаҫҫӗ, лайӑх ответлеҫҫӗ. Ну, пурте арминче служить тума питӗ килӗштереҫҫӗ, служить тӑвасшӑн. Ну, нумайӑшӗ халь техникумсенче вӗренеҫҫӗ. Вӗсем тепӗр икӗ-виҫӗ уйӑхра вӗренсе пӗтерсен уже кайма шутлаҫҫӗ. Каччӑсем пурте тенӗ пекех яштака та ҫирӗп, спортпа туслӑ, патшалӑха тивӗҫлӗ сыхлама пултаракан ҫынсем. Ҫара каяс кӑмӑл пурин те пур, чипер каялла таврӑнма кашнинех пил парса ячӗҫ. Олеся Григорьева, Евгений Назаров, ҫар комиссариачӗ. Кашни ҫулах пирӗн ҫӗршывра туберкулез чирӗпе кӗрешме шурӑ салтак тӳми ятарлӑ уйӑхлӑх иртет. Тӗп тӗллевӗ вара – ӳпке чирне сарӑлма чарасси. Ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шӑхасан тӗп больницинче туберкулез чирӗпе кӗрешес тата ҫынсен пӗлӗвне хӑпартас тӗлӗшпе медицина ӗҫченӗсем тӗлпулӑва хутшӑнчӗҫ. Шел пулин те, туберкулез чирӗпе чирлекенсен шучӗ ҫулсеренех ӳссех пырать. Уйрӑмах ҫамрӑксем тата ӗҫлемелли ҫулсенчи вӑйпитти ҫынсем чирлени питӗ пӑшӑрхантарать. Эпир пурте пӗлетпӗр, туберкулез ерекен чир. Ҫак чире вӑхӑтра асӑрхамалли чи шанчӑклӑ меслет вӑл флюорографи. Мӗншӗн тесен ӳпкере пӗчӗк улшӑнусем пулсан та вӗсем пленка ҫинче курӑнаҫҫӗ. Улшӑнусене палӑртнӑ хыҫҫӑн тарӑнрах тӗпчесен чир сӑлтавӗсене тупма пулать. Канаш районӗнче туберкулезпа епле кӗрешмелли мероприятисем ирттернӗ пирки тӗп фтизиатр Лидия Алексеевна. Алексеева каласа пачӗ. Унсӑр пуҫне иртнӗ ҫулталӑкӑн пӗтӗмлетӗвӗсене пӗлтерчӗ. Ҫак уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче ялти культура ҫурчӗсенче тата шкулсенче профилактика ӗҫӗсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Тата ачасене тӗрӗслес тӗллевпе кашни ҫулах прививка тӑваҫҫӗ. Ҫак темӑпа шкул ачисем тӗпчевсем, сочиненийӗсем ҫыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ал ӗҫӗсем ӑсталаҫҫӗ. Туберкулез чиртен сыхланас тӗлӗшпе анлӑ ӗҫ-пуҫ туса ирттерни пирки Чӑваш Енре тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Унта пирӗн район кашни ҫулах малти вырӑнсене йышӑнать. Сывлӑха упрама хамӑрӑн тӑрӑшмалла, чиртен асӑрханса тӑмалла. Енчен те чир паллисем пур пулсан кая юлмасӑр фтизиатр патне кайса килмелле. Ҫийӗнчех сипленме пуҫласан туберкулез чирӗнчен сывалма пулать, асӑрхарӗ тӗп фтизиатри Лидия Алексеева. Марина Баринова, Евгений Назаров, Шӑхасан Салли. Канаш енӗн маттурӗсен ячӗсене чысласа тӗрлӗрен спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттересси районта йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пушӑ уйӑхӗнче Ухман тӗп шкулӗнче патшалӑх хӳтӗлевҫине Чечен Республикинче пуҫне хунӑ паттӑра Петров Алексее халалласа сӗтел ҫи теннис ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Уҫӑ турнира Урнар Куславкка районӗсенчен, Канаш хулинчен тата Канаш районӗн вунӑ ял тӑрӑхӗнчен ӑмӑртакансем хутшӑннӑ. Кунӗнче Алексей Петров миротворец ячӗпе ӑмӑрту ҫиччӗмӗш хут йӗркеленнӗ. Салтакӑн амӑшӗ Зоя Данилова тӗл пулӑва йӗркелекенсене тата ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ывӑлӗн чысне хисеп тунишӗн тав сӑмахӗсем каларӗ тата асӑнмалӑх ҫулсерен иртнӗ ӑмӑртусенче пухнӑ сӑн ӳкерчӗксен альбомне парнелерӗ. Ман питӗ пысӑк тав тав сӑмахӗ калас килет. Пурне те йӗркелесе пыракансене те ҫавӑн пекех. Хам ҫемье те. Питӗ пысӑк тав сӑмах сире. Хам ывӑл хам ман ывӑла ҫакӑн пек хисеплесе чыс тунӑшӑн, манманшӑн питӗ пысӑк тав. Сӗтелҫи теннис вӑййине пуҫличчен пӗр минут паттӑр салтаксене аса илсе шӑп тӑчӗҫ. Алексей Валерьевич пуш уйӑхӗн 27-мӗш числинче 1976 ҫулта ҫуралнӑ. 1994 ҫулта вунсакӑр ҫулхи ҫамрӑк ҫара кайнӑ, ҫав ҫулах Грозный хулинче пуҫне хунӑ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе, Паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Алексей Петрова тата Ухман тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ тӑхӑр ентеш салтаксене халалласа тӑван ялта асӑну палӑкӗ хӑпартнӑ ӗнтӗ. Паян та кунта чечек ҫыххисем ҫитсе хунӑ. Турнирта пӗтӗмӗшле 17 ушкӑнри ӑмӑртакансем пултарулӑхӗсене кӑтартрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене икӗ номинаципе хакланӑ. Ухман командисем пуринче те мала тухма пултарчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнта пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.